son la sa yiti to tapu wa de kwa de sai ayu lo phan yo no yamage lo phi lo yiti to tapu wa de saplan no mai ne saplan la kha yo ba chen than wi da di upload audio upload wa upload audio upload ပူဇာခွာရောက်သည်ဘာသာဝိဒိုင်မမာဝိဒိုင်နာဘူးချာတဲ့ upload ခွာတဲ့လကျုံစီတော့ဆိုင်နေsaplan la kha yo ke no da wi da le san khong ho no chalong le lo nan kho si thamara khyan la kain ho si lo san ne le lo la thon ning chi khwi thon se la ban kha da si lo san ne ke thon da no ba di le chai bu chapu sa na bu no ya o ye chi le nei si lo san ne le le cha thamo wa la chon no a ya o le le ba le chi de ya si lo san ne a thi gai la phlo no long chong wi da le long chong ge ning san phlo si ne cha thamo wa la chau a ma no di ma ka lo ya bu ne chapu sa ya ye chi le nei no lai chain pyaw wi phlo ma khai lai yu gu wi phlo ma lai khain de wi phlo ma ba da wi phlo ma ya bu ne a phlo ma na than lo pya wi phlo wa ya bu ne chapu sa le lo gai le lo phlo long pya ya khai ge khain do ya ka pi yo ya bu ne than lo pya wi phlo wa ya bu ne le cha le nei no a ma no di ma ka lo no a wa di pya wi ya ba di pya la no de ya chapu sa ya ye chi le nei no lai lung pya phlo ma khai no lai khain de phlo ma no a phlo wa ma la ke la tho la ba la no đi chui béo là tây ná nữa thằng tây ná khá con này con mày khá mày bắt được nè chỉ thằng mà là cho ông nó lột bên nó sập bên nó chả thể cái bên nó tụi nhà bữa nè nói nhà bữa nè upload cái chào qua đi bà ta lại upload chế khoa upload qua đi bà ta lại đi upload khoa thì ở gòn là chúng nè nó này cái bây giờ thì tôi tập bùa thì mình phải giờ bao giờ nó giờ cái lột giá đã nó sẽ khâu bà qua đi sai